Okay, this is Carfix and DIY. Guys, today I will be sharing you on how to install a 5 watts T10 size LED on your power lights. So this is our T10 LED. So nabili po natin to sa Shopee. You may check the link on my video where I purchased this one. So i-check nyo na lang doon sa baba. So, yan po yung kanyang output. Ayan. So, yan. Basically, yung kinabit natin is white. So, para iwas tayo sa huli sa LTO. Yan. White. Since na Parklight yung kinabit natin. So, let's install. Ito na natin sa inyo. First is you have to open the hood. So ito yung kanyang Parklight. Madali naman siyang tanggalin. Yan. Okay. So ito yung kanyang stock bulb. Ito yung ipapalit natin for the Parklight. So this one is 5 watts LED. So ito yung gagawin nating Parklight para mas maliwanag yung park lights niya kapag gabi. So we just simply remove the old bulb. Yan. Tapos sa kanya rin ikakabit ang itong ating LED light. Saka natin siya ipapasok ulit. So make sure na properly seated siya. Yan, talagang napasok siya ng maayos. So para hindi siya malaglag kapag magbabibrate yung habang tumatakbo. Yun. Yan, tapos clockwise. Yan, para malak. Okay, so ngayon test natin.